Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Mardi le 20 Avril. Annou vwar bann gran tit sa bilten. Ledikasyon, lenfrastriktir, sanzman klima e bann domenn korperasyon ki Sri Lanka e Denmark i anvi annan avek Sesel e ki zot reprezantan diplomatik in diskite dan zot rankont avek Prezidan Ramkalawan. Departman Komers pe propoze pour amann lalwa excise tax, taks ki peye lo bann prodwi spesifik parey lalkol, sigaret ouswa veikil. Lanmor garson Zita Bijoux, persekisyon lafanmir Deborah Zuvela i parmi bann ka ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekoute ozordi. Lakonpannyen Seychelles Brewery i dir ki avek bokou lafyerte ki in resevwar sa rekonesans nivo lor pour kalite son limonad ginger ale sorti kot Lenstiti Enternasyonal renonmen Monde Sélection. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Sri Lanka i anvi ed Sesel plis dan domenn ledikasyon e lenfrastriktir, tandis ki Denmark li in pare pour siport bann pti leta zil lo size sanzman klima. Se nouvo O Komiser Sri Lanka e nouvo anbasader Denmark pour Sesel ki'n dir sa apre ki zot in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Parey tradisyon, se gard doner SPDF ki ti akeyir nouvo O Komiser Sri Lanka lo son arive State House. Shrimal Wickramasinghe ti zwenn avek Prezidan Ramkalawan e prezant li son dokiman akreditasyon. I pran sa plas apre ki son predeseser, Msye Tikiri Gunatilake, ti termin son manda boner lannen pase. Msye Wickramasinghe in dir ki diskisyon avek Prezidan in enn ki prometan e ki pe ekspekte ki son pei i a kapab ed Sesel plis dan domenn ledikasyon medikal e lenfrastriktir. I had a very fruitful discussion with the President and the Vice President now, and we'll be setting out a program, and with this cooperation between the two countries, we want to take forward the education side, and we try to offer two positions for the Ayurvedic degree for medical doctor, and also we discuss how to develop our expertise from Sri Lanka to participate in the development of infrastructure projects. Msye Wickramasinghe pou baze dan komisarya Sri Lanka isi pour en manda 2 an. En lot diplomat ki ti prezant son dokiman akreditasyon ti nouvo anbasader Denmark pour Sesel, Ole Thonke. I dir ki COVID-19 i enn bann topik pli enportan ki'n diskite avek Prezidan. We had a long discussion on the COVID crisis globally. Hopefully, we are eyeing the end of the pandemic at a global level. The Seychelles are opening up right now. Denmark is opening up right now. Also, our travel advice is improving right now. So what we hoped and what we discussed was that very soon we would see the inflow of also tourists from Denmark coming to the Seychelles again. Anbasader Thonke i dir ki pandan son rankont avek Prezidan Ramkalawan, zot ti osi koz lo sekirite lamarin e sanzman klima. We collaborated very closely on maritime security when the piracy issue was a problem in the region. We discussed climate change, which will come back on the agenda at a global level as soon as we are on the other side of the COVID pandemic. And then we also discussed issues as human rights and democratic values, which is under pressure right now. We don't have any specific projects for now. We discussed areas where I do believe Danish businesses and Denmark has something to offer in terms of know-how and new technology, especially in the area of green economy, everything sustainable. Denmark is world leading in wind turbines. So renewable energy could also be an area of further collaboration. Msye Thonke i pou baze Nairobi, Kenya. Le de diplomat ti osi apre zwenn avek Vis Prezidan Ahmed Afif. E O Komiser Sri Lanka, Msye Wickremesinghe, in osi rankontre Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari. En kominike sorti kot sa minister in dir ki zot in diskit sirtou lo sekter lapes, vi ki Sesel e Sri Lanka i de manm aktiv Komisyon Ton Losean Endyen. Minis Ferrari ek O Komiser Wickremesinghe in dakor pour repran kozri korperasyon dan domenn lapes, sirtou dan domenn sirveyans maritim, dan en zefor pour elimin lapes ki ilegal dan zot zone ekonomik ekskliziv. E anbasader Denmark ti osi rankontre Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde. En kominike sorti Minister Zafer Etranzer ek Tourizm in dir ki zot kozri in sirtou lo lendistri tourizm, ledikasyon e pandemi COVID-19. Minis Radegonde in osi eksprim lapresyasyon rol Denmark dan loperasyon Atalanta EU NAVFOR pandan letan piratri dan Losean Endyen. Departman Komers pe propoze pour amann lalwa excise tax. Sa i en taks ki peye lo bann prodwi spesifik parey lalkol, sigaret ouswa veikil. Sa bann sanzman i ekspekte benefisye servis ladwann, sa biznes e bann konsomater. Pour lannen 2020, SRC ti ranmas 1.2 bilyon roupi atraver excise tax, ki ti reprezant apepre 18% son reveni. Tandis ki lannen 2019, zot ti anmas anviron 1.3 bilyon roupi, ki ti reprezant 20% zot reveni. Malgre sa, Departman Komers i dir ki i annan serten defayans dan sa lalwa ki gouvern excise tax ki date depi 2009. I en taks ki aplikab lo serten prodwi spesifik, parey lalkol, sigaret. Nou'n realize ki ti annan serten defayans dan son lenplimantasyon. I ti mank serten provizyon ladan ki ti pou ede dan son ladministrasyon e enplimantasyon par Customs. E i pa ti donn ase pouvwar Commissioner General avek son bann zofisye pour zot kapab enforce provizyon sa lalwa. E an parlan sa, ti osi annan bann provizyon ki ti en pe vag, ki ti kapab ganny enterprete dan diferan fason. Biznes dan lalkol i enn bann kategori ki sa lamannman dan lalwa taks pou aplike. An se moman, bann biznes pe pey sa taks lo lavant sa prodwi selman. Dan lamannman ki pe ganny propoze, Komisyon Reveni Taks i oule konn sak letap prodiksyon e ki sa i ganny anrezistre. I osi fer provizyon pour pran an konsiderasyon bann materyo ki'n ganny detri oubyen ki pa pou ganny servi e rekord tou bann gaspiyaz pandan prodiksyon. SRC i dir sa bann sanzman i ekspekte anmenn en kantite benefis pour ladwann ek sa dimoun dan biznes, e osi asire ki konsomater i ganny en prodwi final ki lo standar. Si fer kwa par egzanp en biznes i pe vwar ki pe ganny en high level of wastage, as a biznes li menm li, i en lenpak pour li, pour lekonomi, akoz i pou pe servi bokou son income, kot i pou pe depanse, kekfwa son biznes pa pe montre li kote sa wastage. Be zour nou pou pe travay avek zot, nou pou vwar, be hold on en pti kou. Petet ou annan en high level of wastage. Then sa biznes pour li pou en benefis akoz at the end of the day i pou vwar kwa i kapab redwir konman sa wastage, konman en biznes i ganny plis reveni ki si sa waste ti pe ganny plis, zis ganny ale, san ki li pe ganny reveni out of it. En bann konsern ki nou gannyen avek sekter prive, biznes i bezwen pey taks avan ki i vreman kapab fer son larzan. E en bann konsep ki'n ganny regilarize anba sa nouvo modernizasyon i konsep excise bond. Anba excise bond, basically, sa biznes i kapab operate e pey son taks at the point of sale. Savedir son production process li menm, sa excise tax i pa aplike up to the point ki ler i fer son sale on the local market. So, savedir i ede avek cash flow sa biznes. Sesel in ganny lasistans SADC pour moderniz son sistenm excise tax. E si Lasanble Nasyonal i aprouve, i pou vin an fors lannen prosenn. Currently, Lofis Attorney General pe drafte sa Bill, e sa Bill pou ganny prezante avek piblik an Out 2021, parey nou dir son white paper stage, pour komanter, pour inputs, e pour osi enkli sensitization an menm tan. Nou pe plan pour anmenn devan Lasanble Nasyonal, sa Bill devan Lasanble Nasyonal an Septanm. E si Lasanble i aprouve, nou plan ki an Oktob nou kapab pibliy li avek lenplimantasyon an Zanvye 2022. Departman Komers i dir enn fwa ki sa nouvo lalwa i ganny aprouve, zot pou travay avek lezot lazans dan gouvernman pour met li an fors. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout plizyer nouvo ka ozordi. Premye ka ki zot in ekoute se Madanm Zita Bijou ki'n anmennen son konplent an relasyon avek lanmor son garson Lalji. Madanm Zita Bijou i dir ki son garson Lalji ti en zofisye lapolis pour apepre en an, letan i ti ganny fizye amor a laz 19 an. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, i dir ki son garson ti ganny touye letan i ti pe eskort larzan SPTC. Dapre Madanm Bijou, lezot zofisye ki ti la sa moman ti pe fer mannev pour esey vol sa larzan e dan pe anpes zot ki son garson ti ganny touye. Madanm Bijou i dir ki sa trwa dimoun, ki enkli zofisye lapolis e en drayver, ti kondann lavi prizon pour sa krim an 1994. Me pli tar, an 2008, zot ti ganny gras e ganny large. Sa i fer ki zot in fer zis apepre 8 an prizon. Madanm Bijou i dir ki li, sel keksoz ki pe rode se laverite, kwa vreman ki ti arive sa zour. Dan ou leker, ki santiman ki ou annan vizavi Cadeau, Léon avek Siméon? Mwan, dan mwan, mon pa pou pardonn zot, akoz ler mon pitit in mor, i ti vin devan mon laport, vin demann mwan, mon ti a demann li, be akoz ou'n fer sa ek mon piti? Pourkwa ou'n fer, ou'n touy mon piti pour sa larzan? Akoz ou pa ti al travay pour ou ganny sa larzan, ki ou'n touy mon piti ek sa larzan? Zot ti konnen ki zot ti pe vin fer. Ler i a vin la, Monsenyer, i a dir, koz tou son laverite, pa koz manti. Si i a dir son laverite, ou en pret, Monsenyer, mwan mon a gete ki mon pou fer. Zis parey Madanm Bijou, Deborah Zuvella osi ti'n anmenn son ka devan komisyon pour ganny leksplikasyon akoz ki son fanmir ti ganny persekite ziska ki zot ti bezwen al egzile Sid Afrik. Atraver Skype, Madanm Zuvella ti rakont zistwar ki ti ariv li avek son fanmir an 1979. I dir ki zis apre demonstrasyon ki bann etidyan NYS ti fer, ti annan en gran lafoul dimoun ki ti tay deryer li ek son papa. Deborah i dir ki zot ti kot Yacht Club sa zour e ti bezwen rod refiz abor en yot ki ti lo mouyaz deryer zil Odoul. Menm si zot ti rod lasistans lapolis, zot ti ganny dir ki nanryen pa kapab ganny fer akoz sa ti en zafer politik. Efreye pour zot lavi, se la ki son fanmir ti bezwen kit Sesel pour al Sid Afrik. Madanm Zuvella i dir ki son papa ti esey retourn Sesel pli tar e dan enn bann let ki son papa ti'n ekri, i dir ti ganny forse pour vann son bann propriyete Beau Vallon avek gouvernman an 1984, e i pa'n zanmen kapab reaste sa morso later menm apre plizyer demann. All these years, it's been a huge mystery for me why these things happen to us and our family, and particularly being chased that day was quite a scary experience, and we never knew why. We never knew why my dad was deported. My dad might have been outspoken and not agreed with the coup, and he might have been someone who, you know, maybe said something. I mean, it could have been anything. I often asked my dad late in life if he ever found out why these things happened, did he have a clue? And he still maintained he had no idea. But it was sad because we love Seychelles, and Seychelles was my home. You know, having my formative years there, I always feel as if I still call Seychelles home. Apre midi, se Vincent Padayachy ki'n vin anmenn son ka devan komisyon, e Msye Padayachy ti koz lo plizyer lensidan ki'n ariv li, i dir akoz i ti siport lopozisyon depi bann lannen 90. Serten sa bann lensidan i enkli dife ki i dir ti ganny met ekspre kot son lotel Port Glaud, dimoun ki ti krwar son zanmi ti pe donn lenformasyon lo li ki ti osi kapab fo avek bann zofisye gouvernman, e i dir ki ti menm pas 5 zour dan kaso akoz dapre lotorite ki ti lit kont drog, zot ti'n dekouver drog kot li, me apre ti napa okenn levidans e ka ti ganny dismiss. Mwan, mon pa en dimoun ki ti pe rod tit, pe rod pozisyon dan okenn gouvernman, mwan. Mon en dimoun ki'n toultan anvi war lademokrasi, e mon krwar sa i a fer Sesel avanse e nou a war sa fri demen. Direkter Egzekitif lakonpannyen Seychelles Breweries, Con Neeland, i dir ki sete avek bokou lafyerte ki sa lakonpannyen in akeyir sa pri lor ki in resevwar pour kalite son limonad ginger ale. Sa pri i sorti kot Lenstiti Enternasyonal Monde Selection ki baze Bruxelles, Belgique, e ki asir kalite. I pa premye fwa ki labwason Seychelles Breweries i ganny rekonnet par sa lenstiti prestizye. Seychelles Breweries in dir ki i pe osi al agrandi son biznes leksportasyon, kot ginger ale osi pou ganny vann lo marse enternasyonal. E byento, sticker sa award an or pou osi paret lo bann boutey ginger ale. Ginger ale ki son gou i alabaz zenzanm, i parmi varyete labwason non-alkolize ki lakonpannyen Seychelles Breweries pe vann pour en bon pe lannen. Depi lannen pase, pour komemor 250 an legzistans sivilizasyon Sesel, sa limonad, parey plizyer lezot prodwi Seychelles Breweries, in ganny en nouvo lanbalaz ki'n design par artis lokal Michael Anfi. Desizyon Lenstiti Enternasyonal ki evalye kalite bann labwason, Monde Selection, ki baze Belgique e ki'n egziste pandan 60 an, in donn ginger ale Seychelles Breweries en award lor, baze lo plizyer kriter. We're extremely proud of the fact that we've won this award. It's an international award from a very reputable institution based in Europe. It's a very proud day for me personally. It's a very proud day for everybody in the brewery that we should be recognised for the quality of our products. And the Monde Selection Awards is all about quality. It's all about the quality of the inputs, the quality of the raw materials, the quality of the taste, the aftertaste, the visual aspect of your product. So I think for us here in Seychelles Breweries, it's a day that we're very, very happy that we've won this award. And we're very happy that we've won it for Seychelles as much as we've won it for Seychelles Breweries. Last year we won a couple of awards from the same institute for some of our beers, including Seybrew and Seybrew Light. So I feel it really is a testament to the fact that we are producing quality products day in, day out for the market here in Seychelles. And indeed, it's something that we hope to look further afield and will help us in export as we go forward as well. The way the awards are awarded as part of the institute is based on about 25 different parameters, and depending on the 25 different parameters, then you're scored accordingly. So when you score between 80 and 90%, you're awarded a gold, between 70 and 80%, it's a silver, and so on. So I think, look, for us, with regard to Seyprol Ginger Ale, the fact that we've been awarded a gold just again recognises the absolute quality of the work that we're doing here and the quality of the products that we're producing. Dan bann semenn ki pe vini, sticker sa award pou osi paret lo bann boutey ginger ale. E sa limonad, parey lezot prodwi sa lakonpannyen, pou byento vann dan lezot kalite lanbalaz ki enkli kann e boutey pou fer zot vin pli aksesib pour tou dimoun. Msye Neeland i dir ki zot in depans anviron 3 milyon liv sterlin, lavaler 60 a 70 milyon roupi, okour bann mwan ki'n pase, pour envesti dan nouvo laliny prodiksyon pour permet zot fer sa. Ziska prezan, Seychelles Breweries ti pe eksport selman son labyer Seybrew Moris. Me la i pe fer demars pour eksport plis prodwi, sirtou dan bann destinasyon ki annan dyaspora Seselwa, parey Langleter, Dubai e Lostrali, kot i dir i annan serten lentere dan sa bann labwason. I dir sa i ava osi permet viziter ki devlop lentere dan gou sa bann prodwi pour zot kapab kontinyen ganny akse avek ler zot retourn se zot. Direkter Egzekitif Seychelles Breweries i dir ki labwason non-alkolize i tre enportan pour zot bann biznes e i kouver 50% zot volim prodiksyon, 20% ladan i bann limonad Seyprol. Msye Neeland i dir ki parey tou lezot biznes, Seychelles Breweries osi in ganny afekte par pandemi COVID-19, sa avek zot bann lavant ki ti'n redwir, e sirtou akoz zot bezwen enport tou bann materyo brit pour prodwi zot bann labwason. Our tagline is a sip of Seychelles, you know, and that's important to us. And I think as we go forward, what we are looking at is more locally relevant formats and more locally relevant flavours that can help us to meet the taste profile of Seychellois. But I think all our products meet the same high quality standards. We've been, you know, very fortunate in this respect that the Monde Selection has chosen Saint Pearl Ginger Ale in this occasion. But we believe that all of our products meet those very high standard qualities. To put it in context, Saint Pearl Ginger Ale is the fourth biggest brand that we have within the Saint Pearl range, after Orangeade, Cocktail de Fruit and Bitter Lemon. So it's a very important contributor to our business, and I think it's a loved brand all across Seychelles as well. Msye Neelan in osi fer remarke ki lakonpannyen Diageo ki responsab Seychelles Breweries napa okenn afilyasyon avek Monde Selection. I think that's the beauty of it. There's no element that we have any involvement with them whatsoever. So basically, they give their awards out on the basis of the quality of the products because they're totally independent. It's comprised of a very detailed panel of experts who know all about taste profile, who are chemical engineers, who are brewers in some cases, food technicians. So the expertise that they bring to the table is renowned and well known across the beverage industry globally. But it is something that is a very important award for any soft drink manufacturer or indeed any brewer, that they should have the opportunity to be included within these panels, and ultimately to win an award like this, again, recognises the quality of the products that we're producing. And it's all about quality. Direkter Egzekitif Seychelles Breweries i azoute ki sa award in donn zot bokou plis konfidans. Minister Lasante in detekte 36 nouvo ka COVID-19, sa i depi dernyen mizazour yer, le 19 Avril. 34 ka in sorti an izolasyon. In annan omwen senk ka COVID-19 ki'n ganny detekte dan de lekol Praslin e Minister Ledikasyon in dir ki annan lezot etidyan ki ankor pe fer tes. Sa sitiasyon in fer ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, anliny avek gidans Minister Lasante, in cancel en vizit ki i ti pou fer Praslin Zedi. Minister Ledikasyon in dir ki ler i annan en ka COVID-19 pozitiv dan en laklas, tou etidyan dan sa laklas i bezwen reste kot zot e sa lekol i osi fer en legzersis pour konnen lekel lezot etidyan ki'n ganny kontak pros avek sa enn ki pozitiv. Parti United Seychelles i dir ki i kondann desizyon gouvernman e nouvo board STC pour ferm supermarket STC Victoria, Grand Anse Mahé, Grand Anse Praslin ek La Digue. Dan en kominike, United Seychelles i dir ki i oule fer gouvernman rapel ki manda orizinal STC sete pour stabiliz pri e fer komodite vin pli abordab pour Seselwa, sirtou pour bann ki pli vilnerab. I ti osi garanti travay pour Seselwa. Sa kominike i kontinyen an dizan ki United Seychelles i panse ki gouvernman pa'n pran an kont spesifisite Praslin ek La Digue, kot STC ti pe garanti ki pri komodite ti reste parey lo Mahé, malgre kou transportasyon e benefis ki sa ti pe anmennen pour bann operater kargo. E nou retourn lo en size nasyonal, parey zot in kapab swiv yer, STC in anonse ki i pe al ferm kat son bann supermarket le 30 sa mwan. Sa i son supermarket ki baze Victoria, Grand Anse Mahé, Praslin e La Digue. Dan en interview ki ti fer yer, STC in dir ki sa bann sanzman i form parti son nouvo plan stratezik pour revwar kou son loperasyon e osi fer STC vin pli efikas. Nou pe al sours bann prodwi a en meyer pri pour STC nobou pour distribye li avek bann marsan. E nou, ki mannyer nou pou sey ede pour kit sa abordab, se ki nou pran nou private label pour bann essential product, kot nou pran nou logo STC lo la, e sa bann prodwi pou ganny mete packed for STC. E nou lo la nou pran nou RRP. Konmsi nou pri ki nou rekomande ki sa bann prodwi ganny vann. Selman, kanmenm nou pe met nou RRP lo la, nou konnen dan pei nou napa pri kontrol, nou pa pou kapab enpoz sa lo bann retailers pour vann sa pri menm parey sa ki nou mete RRP. Selman i pou vin en ledikasyon pour nou bann customers, bann consumers ki pe shop dan laboutik, akoz i pou war sa pri RRP in ganny print an gro lo la. So, sa i pou en ledikasyon ki nou donn zot ki zot a konnen konbyen sa prodwi i devret vann. Be selman parey mon dir, nou pa pou kapab enforce sa lo bann retailers. Konpran mwan? I selman nou customers, ler nou pe al shop, nou pou war son pri lo la. Me i pa pou defeat sa purpose si sa bann lezot marsan ki zot pe travay avek pa pe respekte sa pri ki zot in mete? Mr Speaker, nou annan Retailers Association on board, akoz nou'n annan de trwa diskisyon avek zot, e zot in pare pour ed STC, e osi pour ed nou pei an antye pour fer desann sa pri lavi. An vi ki Retailers Association i only advise bann marsan, i pa pou defeat sa purpose ki sa msye ti pe koz lo la? Si Retailers Association i reste committed li osi pour ede fer desann pri komodite. OK? Nou'n tonm dakor avek STC lo en poursantaz profi ki nou, nou krwar i rezonnab. Alor, si zot met en RRP ki nou, nou krwar i rezonnab, alor nou manm pou definitely abide avek sa pri. En kliyan i annan swa. Akoz ozordi, parey sa laboutik, en kominote, i annan kat, senk laboutik, en dimoun, ou al kot A. Par egzanp, en keksoz vann 5 roupi, ou al kot B, vann 3 roupi 50. Ou annan de, ou fer desizyon ou menm. Ou al kot D, mars a de. Mon krwar tou dimoun i annan responsabilite. E mon pa krwar si i annan en RRP, en dimoun pou ganny ensilte. Definitivman, mon krwar pa. Apre, mon krwar dimoun i annan lanmour prop osi, wi. En lot kestyon mon ti anvi fer kler. I annan apepre 400 e kek grocery stores isi dan Sesel. E nou, nou annan apepre 300 manm. Savedir 100 manm, 100 e kek manm, zot pa ladan. Selman zot, normalman, zot abide avek sa bann pri. Mon krwar sa poursantaz ki nou pou al travay lo la avek STC, i ase rezonnab. I pa nouvo sa ki nou pe abide avek sa. Wi. Akoz trwa kar bann keksoz esansyel ki STC ti pe vann, nou ti pe toultan vann parey STC. Kan ki konsonmater i kapab ekspekte ki sa kat outlets pou fermen, e petet konbyen ti pe kout STC pour run sa kat outlets? Sa nouvo board ki'n ganny apwente pour run STC in ganny demande par gouvernman pour reget pri lavi pour fer desann. Nou bezwen get kou nou loperasyon. Nou pa pe zis ferm sa bann outlet, sa kat outlet, akoz nou anvi zis fermen. I annan 27 distrik Sesel an antye, e ti annan zis sa kat outlet. Bann lezot distrik pa ti pe ganny kouver par en outlet STC. Letan nou get nou bann pri loperasyon, nou pa get son pri running, nou get nou loss. Nou loss was very colossal. Yeah? Kot supermarket an vil, ou pe koz anviron 200 000. Praslin, La Digue ankor, konzwentman, dan 200 000 ankor tou le mwan. Prezan letan ou azout sa, i fer 400 000 dan en lannen, i tonm ou pour zis anba 5 milyon roupi. En dimoun i bezwen pey sa. Sanmenm sa ki fer pri lavi monte. Akoz nou pe depans tro bokou lo nou kou loperasyon. Nou pou bezwen met sa lo komodite menm. Me kan bann retailers, zot ankor, zot annan sa fasilite, akoz nou bezwen al reenvante? Annou travay avek zot, zot a ganny konmans travay tre pre avek Minister Lanplwa. Ozordi menm, si ou gete lapel La Digue, mon krwar i annan pros bezwen pour apepre 400 oubyen 300 staff dan lot sekter. Zot pou bezwen retrain, antre dan bann lot sekter. Lanplwa i annan. Lanplwa i annan. STC pe fer tou posib pour zot ganny lanplwa, alternative employment. Yeah? Si ti napa, nou ti pou bezwen fer lot demars. Nou pa pou kit zot koumsa menm. Nou annan en responsabilite moral anver zot, sanmenm nou pe fer tou pour plas zot dan en lanplwa. Mahé, Praslin pou ganny reabzorbe ofiramezir, i annan enn de bann keksoz nou pe entrodwir, nou pou bezwen en pti pe plis dimoun pour pak bann keksoz. Apre, i annan dimoun i ganny lot travay, lot landrwa, zot ale, zot kite naturally, oubyen laz laretret i antre. Ofi nou perdi, petet nou pa pou anmenn bann nouvo si nou pa bezwen, akoz nou pou bezwen Nou pou bezwen fer STC vin efikas. Si nou pa efikas, pri lavi pa pou tonbe. Selman sa bann dimoun in la avek nou en bann letan, ou pa kapab zis met zot ater. Ya, nou bezwen, bakery nou bezwen, nou annan vacancy. Dan factory, toilet paper nou annan vacancy. Pour nou increase en pe nou bann loperasyon. Alor nou pe absorb zot ladan, nou a retrain zot. E nou konnen ki bokou dimoun i kontan al STC. So, menm si zot pe met sa RRP dan diferan landrwa, eski zot in pare pour zot ganny en influx of dimoun kot hypermarket? Egzakteman, nou pe ferm supermarket, nou pe met en bis pour monte desann tou le demi erdtan. Nou pe fer tou keksoz neseser kot hypermarket, pa zis pour resevwar plis kliyan, me dan lepase nou'n tann gnongnon, i annan servis pa tro bon, sa osi nou pe ranforsi, nou pe fer sir zot leksperyans letan zot vin fer zot shopping kot hypermarket, i enn ki tre bon. Eski sa bann travayer dan bann outlets ki pe fermen, zot pe absorbe? Eski zis zot pe absorb li la pour le moman e pli tar nou pou pe war redundancy? Nou pe absorb zot, ya. E mon pran servi lokazyon, nou'n annan lensidan resaman kot nou'n bezwen pous staff. Ya? Si ou annan larzan manke, gro larzan manke. Pa akoz in la, mon pou soutir li, non. Letan ou pe perdi 150, 130 mil roupi dan lakes, ou pa pou kapab tenir sa. Alor sa i en lapel pour zot tou, pour zot vin travay onet. So, lentansyon pa ditou pour met dimoun deor. Zot annan zot fanmir, zot bezwen anmenn manze lo zot la. I pa zot fot nou'n pas atraver COVID e nou dan sa sitiasyon ki nou ete ozordi. Nou bezwen get kanmarad, onetman. Nou konnen dan lepase in annan sa bann leokri konsernan middlemen ki fer pri marsandiz ser. Eski zot pe kontinyen avek sa kalite sistenm? Non, nou pe revwar tou nou supply chain, kot nou prokir nou bann marsandiz. E anefe, nou konmans plas order direkteman avek bann supplier ki oparavan nou ti pe aste atraver lot sours. E sa nou ekspekte, ansanm ek sa deviz ki in desann, nou ekspekte anmenn en pe sirpriz pour zot ankor dan enn de mwan. Nou pe anmenn en konsep kot dan enn de bann prodwi, nou pou annan en swa. Ya? Ou ava annan en good, better. Dan enn de lenstans, ou ava annan en good, better, best. Ya? Si ou le aste en keksoz, dizon 10 roupi, petet ou ava annan en swa pour aste en lot 14 roupi, en lot 18 roupi. En pe parey en loto. Sa ki le dan son Mercedes, i annan son larzan, i peye. Kantmenm i pou pli cheaper, dan kantite ka i pou menm parey avek en lot. Dan biznes lemonn, dan biznes retail, ou war en kantite keksoz, i en espes status symbol, letan en boug i pey en larzan en pe plis, i krwar i pe ganny en prodwi en pe, ya. Mwan mon pare pour mon konsonm sa STC private label, e sa ki mon pou konsonmen. Akoz si mwan mon pa konsonm li, mon pa ekspekte zot konsonmen. Ler nou pe anmenn nou perishable dan bann laboutik, in ganny fini anpakte byen dan son pti net, avek son STC label, ek son pri and everything lo la. E osi, a lavenir, menm parey nou pe fer ek dry goods, osi nou pou sey rod en fason pour met RRP lo la. In fact, tou sa basic 14 prodwi, nou pe travay dan en fason pour nou met son RRP lo la. Nou pe regarde espesyalman dan bann perishable dan larezyon. Selman sa i vin avek en lot challenge, biosecurity. Ya, i annan bann pei parey, pli pros, Madagascar, akoz espesyalman perishable, si ou get bann zafer parey zonnyon, ponmdeter, ya, nou ganny en kantite konplent pour dir lekalite zonnyon, ponmdeter nou pe donn zot pa alaoter. Me sa malerezman, i pa zis sa prodwi li menm. I pran apepre 5, 6 semenn avan i ariv isi. I vin lo bann reefer container. Prezan lot challenge ki nou annan, nou bann lenfrastriktir kot STC. Malerezman, i pa dan en bon eta, i pa'n ganny renew. Si ou get nou chiller cold store, i pa alaoter. Mon'n sey konpran en pe sa problenm, e mannyer mon konpran, ponmdeter, si ou store li byen, ou pa break son chain, son cold chain, e ou store li byen dan son landrwa apropriye, i kapab reste pour en lannen li. Me nou napa sa bann fasilite. Sanmenm ou pe ganny en pe sa bann prodwi koumsa. Selman si nou envestir, nou pe regarde pour nou envestir ladan. E nou pou bezwen envestir ladan pour nou donn ou sa sekirite alimanter e kalite as well. Selman i pa pou ariv demen. Yeah. Nou'n konmans travay lo la. Mon konnen dan letan COVID, kanmenm dolar in monte, pri in monte deor, STC ti pe absorb. Eski sa i pou kontinyen? STC in absorb sa en kantite. Nou pe perdi 1 milyon roupi tou le semenn zis lo bann marsandiz de baz. E gouvernman in fer sir nou pa met en sou lo sa bann prodwi. In dir nou non, tenir, zot pe la avek sa pri dolar ki'n desann, freight in monte, nou still pa ankor ganny sa soulazman. Selman mon krwar si kontinyen at sa level, nou pa ava perdi otan. Letan zot in absorb, ki'n tant pour kit pri abordab. E si la zot dan en nouvo sistenm, zot le fer pri abordab, me selman petet zot pa pe absorb prezan, i pa pou defeat sa purpose? Nou bezwen pran kont sitiasyon pei an antye. Ya? Akoz STC i annan en manda pour fer sir nou get sa kou lavi. Ya? Sirtou dimoun pe ganny en gro lapey, zot annan sa disposable income. Nou pou kapab fer monte nou pri en pe. Me sinon, zot, Seselwa i bezwen viv, zot bezwen manze. E STC ki annan sa manda pour fer sir nou pe siport sa. Pour nou siport sa, nou bezwen tir tou bann inefficiencies dan nou loperasyon. Se pour sa rezon nou pe ferm sa bann retail, akoz nou pe perdi larzan lo la. Alor kantmenm nou pe absorb sa bann pri, nou napa sa gro kou loperasyon. So se koumsa nou pou fer li. Dan lepase, retailers, nou pa ti pe donn zot en bon delivery service. Ya? La nou pe al ogmant nou delivery service to them. I a tir sa kou lo zot as well. I a fer li pli fasil pour zot redwir zot kou as well. E sa nouvo relasyon la, konbyen letan zot ekspekte ki i pou ale in byen an plas? I pou devlope, i pou, ofiramezir nou ganny plis bann nouvo prodwi ki antre, ya, i pou vin pli for sa relasyon. E relasyon konsomater tou anver bann retailers, nou ekspekte war sa sanzman dan pei an antye. En keksoz ki'n sanze avek sa nouvo board, se ki i annan konsiltasyon. Nou ganny konsilte lo, avan ki zot pran en desizyon. Se sa pou fer keksoz marse. Hypermarket li menm is a bit of a magnet, i annan kantite bann pti laboutik, bann line shop. E nou pe regarde, akoz STC pe al konsantre zis lo bann materyo de baz, ou pou war pour dir i tro gran osi pour nou. Ya? Nou pe regarde pour nou entrodwir plis laboutik, fer li vin en sant kot dimoun i vin la, i ganny tou keksoz anba under one roof. Selman i pa pou STC, i ava annan bann lezot specialist shop, ya, ki ava ganny idantifye letan nou'n fer sa lot faz. Rezon nou pe kit li, se akoz i annan en gran retail outlet, STC pe anmenn sa bann marsandiz de baz, i a carry on, kontrol sa la, e i ava sa benchmark dan pei. Alor sa konsomater, si i krwar i pa pou kapab ganny sa marsandiz de baz avek, dizon, bann retailer ki petet pa le obzerv sa, i a kout zot 7 roupi pour desann anvil, zot a vin aste la, a kout zot ankor 7 roupi pour retourn se zot. Selman i zis enkonvenab pour bann dimoun dan lavil, Mont Fleuri, Mamelles, Plaisance, i la, STC already la, i a carry on running. If laplipar sa bann retailers pa observe sa bann prices, konmsi ki STC pou anvizaze fer, or ki Retailers Association pou anvizaze fer, if laplipar konmsi? Nou kapab dir, if everything works out well, then it's for the benefit of the consumers, okay? Akoz nou bi nou osi se pour fer desann pri komodite. Si mon kapab azout lo la, konsomater i annan son swa li. I pou ganny en kantite lenformasyon konbyen pri marsandiz i sipoze ete. Prezan si zot, zot le pey pli ser ki sa, i zot swa pour pey pli ser. Personn pa fors zot. Fodre zot pa konplent, fodre zot pa aste dan bann laboutik ki zot krwar i pli ser. Me si ou kontinyelman retourn dan bann laboutik, savedir ou oke ek sa pri. En pti pe lafason ki hypermarket pou ete prezan, ou'n dir ki pou annan bann lezot specialist shop, eski hypermarket pou vin dan sa parey en mall? Konmela i en pe parey en mall, i annan bann line shop konman ou antre, yeah. So it's already parey en mall. Hypermarket, parey researcher in dir, i pou annan bann lezot line shop ki pe al ouver, e sa pou koensid avek louvertir food court project ki sipoze arive ta lafen Me. E nou ekspekte food court project fully operasyonnel konmansman Zen, si tou keksoz i al dapre nou, parey nou'n planifye. E sa bann additional line shop ki pe ouver lo first floor, i pou en konsep ki nou pe mazin enplimante ankor dan Bois de Rose Complex, si sa i posib, pour nou maximize the use of space ki annan within the complex itself, dan lesans ki complex i ava kapab operate pli efficiently. Nou kot STC, nou pe fer tou le neseser pour nou fer sir pour dir hypermarket i operate efficiently. E i annan bann proze ki nou pe analize la right now pour get son lenplimantasyon. Par egzanp, entrodiksyon PV panels pour fer sir pour dir i redwir nou konsonmasyon elektrisite kot Bois de Rose Complex menm. Annefe, STC i ava benefisye, hypermarket i ava benefisye, piblik an zeneral i ava benefisye, akoz there will be lower cost of operation, so better prices pour piblik an zeneral. With regards to recommended retail price, ki profit margins ou'n agree to avek retailers? Nou'n agree anything from 5 to 15%, lo serten keksoz i kapab 20 osi. Dan le moman, zot pa pe gannyen sa kantite akoz rate exchange lo bann kategori 1, kot nou pe perdi larzan, zot pa pe fer gran zafer. Bann ki pe obzerve. I annan petet pa obzerve, me selman nou pa konnen si i sorti STC oubyen si zot aste ayer, alor nou pa kapab tro pronons nou lekor. Selman letan i enpakte dan nou packaging, pa nou ki pou bezwen vey sa, konsonmater menm a vey sa. Ou annan kek manm, ouswa serten laboutik dan serten distrik ki pa pare pour swiv. Sa bann dimoun, konsonmater dan sa distrik pa pou benefisye. Eski i annan en fason ki zot pou asire ki dimoun dan tou distrik i benefisye avek sa nouvo laranzman ki pe annan la? Esansyel. Mostly STC ki fer vini. Savedir si ou aste ek STC, STC i dir ou i pou met en recommended retail price lo la. OK? Savedir kan ou pa manm, ou'n aste sa lo la, RRP dizon i 10 roupi. Ou pou bezwen vann 10 roupi. Selman par kont, i pa defann ou vann 11 roupi, i pa defann ou vann 2 roupi osi. At the end of the day, i konsonmater, me selman i pou bezwen aste ek STC. Savedir partou, either ou en manm lasosyasyon ouswa not, sa bann prodwi pou at the disposition of consumers. E sa ti sa interview ki bann manm board STC ti fer yer lo sanzman ki pou annan e son nouvo plan stratezik pour revwar kour son loperasyon e pour fer STC vin pli efikas. Nou aprezan vwar bann gran tit pour termin sa bilten. Ledikasyon, lenfrastriktir, sanzman klima e bann domenn kooperasyon ki Sri Lanka e Denmark i anvi annan avek Sesel e ki zot reprezantan diplomatik in diskite dan zot rankont avek Prezidan Ramkalawan. Departman Komers pe propoze pour amann lalwa excise tax, taks ki peye lo bann prodwi spesifik parey lalkol, sigaret ouswa veikil. Lanmor garson Zita Bijou, persekisyon lafanmir Deborah Zuvela i parmi bann ka ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekoute ozordi. Lakonpannyen Seychelles Brewery i dir ki avek bokou lafyerte ki in resevwar sa rekonesans nivo lor pour kalite son limonad ginger ale sorti kot Lenstiti Enternasyonal renonmen Monde Sélection. Anmenn nou alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.